Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du farabbi yassir wa la tu'assir ya Rabb, berikanlah kami semua kemudahan. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab Durus Lughah tahapan yang kedua bersama kawan-kawan ummah dan akhwat angkatan yang ke-6. Minggu lalu selesai dars ke-15 ya. Hari ini kita masuk darsu as-sadisa asyarah. Pelajaran ke-16. Darsu as-sadisa asyarah. Di pelajaran ke-16 materinya masih seputar fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' dan faedah-faedah yang lainnya insyaallah yang kita bahas. Fi'il mudhari' dari yang 4 huruf dari fi'il madhinya arada fi'il madhi. Mudhari'nya yuridu. Itu mudhari'nya. Kita bahas hari ini. Dari madhinya arada, maksudnya atau artinya arada menginginkan, mau atau menghendaki. Mudhari'nya yuridu. Perhatikan harakatnya tuh. Ya-nya dhammah. Yuridu. Arada fi'il madhi, yuridu mudhari'. Artinya mau, menginginkan, menghendaki. Kemudian dengan domirnya yang mufrad muzakkar, satu orang laki-laki, mufrad muzakkar, contohnya Hamidun yuridu. Hamid mau. Hamid ingin. Untuk mufrad muannas, Aminatu turidu. Aminah menginginkan. Menginginkan apa? Sesuatu. Turidu qalaman. Jadi ada maf'ul bihi setelahnya. Karena turidu fi'il muta'addi, butuh kepada objek. Turidu qalaman, turidu mistaratan, turidu kitaban. Untuk muzakkar orang kedua anta turidu. Anta turidu sama dengan dhamir ghaib hiya. Aminatu turidu, anta turidu. Sama tak menggunakan tak di awal. Untuk anti muannas, anti turidina. Kamu menginginkan. Anti turidina qalaman. Untuk mutakalim orang pertama bisa muzakkar muannas. Ana uridu, saya ingin. Ana uridu, saya menginginkan. Kalau jamaknya atau lebih dari satu, nahnu nuridu. Nahnu nuridu, kami menginginkan. Kita ulang ya. Untuk mufrad muzakkar Hamid yuridu. Mufrad muannas Aminatu turidu. Orang kedua mukhatab anta turidu. Muannas anti turidina. Mutakallim orang pertama muzakkar muannas ana uridu. Lebih dari satu nahnu nuridu. Sekarang ke jamaknya muzakkar. Jam'u at-tullabu yuriduna. Para pelajar menginginkan. Jamak muannas at-talibatu yuridna. Ada nun niswa di akhir. Yuridna. Antum orang kedua jamak turidun. Antum turiduna. Marfu' bi subutin nun. Antunna turidna. Antunna turidna. Kalian para perempuan menginginkan. Nahnu tadi sudah nuridu. Itu semua dari madhinya arada yuridu. Menginginkan. Ini dari 19 kita belajar lagi. Kita akan dapati lagi fi'il yang lebih dari 3 huruf. Ishtara 5 huruf. Ishtara jumlahnya 5 huruf. Ishtara membeli. Mudhari'nya yashtari. Ishtara yashtari membeli. Ummu Aiza ahlan wa sahlan. Sudah hadir? Ahlan bik Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Ishtara di 5 huruf, yashtari mudhari'nya. Yashtari, kalau ana ashtari, anta tashtari, anti tashtarina, membeli maksudnya. Kemudian dari 19 kita belajar al-alwan. Al-alwan artinya nama-nama warna. Warna al-alwan jamak dari launun. Launun jamaknya al-alwan. Untuk muzakkar ini dibedakan. Muzakkar dan muannas dibedakan. Untuk muzakkar ingat wazannya af'alu. Untuk muzakkar sifat warna wazannya af'alu, muannasnya fa'la'u. Panjang fa'la'u. Contohnya warna putih abyadu, abyadu. Contohnya qamisun abyadu, hadza qamisun abyadu. Muannasnya bayda'u, bayda'u. Contohnya hadhihi haqibatun bayda'u, haqibatun muannas. Sifat warnanya bayda'u ikut wazan fa'la'u. Hitam aswadu, hadza qalamun aswadu, muannasnya sauda'u. Contohnya hadhihi nafizatun sauda'u. Hijau akhdaru, contohnya hadza kursiyun akhdaru, muannasnya khadra'u. Contohnya hadhihi darajatun khadra'u, merah ahmaru. Contohnya hadza kitabun ahmaru, muannasnya hamra. Contohnya hadhihi majallatun hamra'u, kuning asfaru. Contohnya hadza maktabun asfaru, muannasnya safra'u. Contohnya hadhihi sa'atun safra'u, biru azraqu. Contohnya hadza baitun azraqu, muannasnya zarqa'u. Contohnya hadhihi madrasatun zarqa'u, coklat asmaru. Contohnya untuk warna coklat hadza babun asmaru, muannasnya samra. Contohnya lagi hadhihi thalajatun samra. Wazan untuk muzakkar af'alu, muannasnya fa'la'u. Kemudian kita belajar nanti dari 19 dua kata, dua nama laki-laki Umaru dan Amrun. Umaru dia termasuk bagian nama yang tak boleh ditanwin, tidak menerima tanwin, jangan ditanwin. Umaru. Contohnya kharaja Umaru, Umar telah keluar. Kharaja fi'il madhi mabni 'ala al-fathi, Umaru fa'il marfu' bi dhammah bila tanwin, tanpa tanwin dhammah. Umaru. Ketika dimansub pun tanpa tanwin. Contohnya sa'altu Umara, saya bertanya pada Umar. Sa'altu fi'il dan fa'il, Umara maf'ul bihi mansub bil fathah tanpa tanwin. Dan ketika di majrurnya bukan dengan kasrah Umar, dengan fathah. Contohnya katabtu ila Umara, aku menulis kepada Umar. Ila harfu jar, Umara isim majrur, wa alamatu jarhi fathah, bukan kasrah, li'annahu, karena dia mamnu' min as-sarfi, tidak boleh ditanwin, majrurnya dengan fathah. Adapun Amrun bisa ditanwin kalau diberi tambahan huruf waw di ujungnya, di akhir tuh ada waw untuk membedakan antara Umar. Mimnya sukun, Amrun, bacanya Amrun, bisa ditanwin. Ketika dirafa, contohnya daraba Amrun Umara, Amr mukul Umar. Daraba fi'il madhi, Amrun fa'il marfu' bi dhammah. Dhammahnya mana? Di atas huruf ra sebenarnya. Waw itu tambahan,
tanpa dibaca sebagai pembedaannya. Domahnya di atas ra, amrun gitu. Amrun bisa ditanwin. Jika dimansub, wawunya hilang. Ara'aita amran, apakah kamu melihat Amr? Amran maf'ulun bihi mansub bil fathah. Wawunya dihapus. Tidak perlu lagi. Jadi majrur. Hadza kitabu Amrin. Ini kitabnya Amar. Hadza mubtada'nya kitabu khabar. Wa huwa mudhaf, Amrin mudhafun ilaih. Majrur bil kasrah. Itu perbedaan antara dua nama Umaru dan Amron atau Amrun. Kemudian nanti kita belajar di sini macam-macam ma. Yang telah kita pelajari itu ma pertama, ma nafiyah, ma penafian, menafikan fi'il madhi. Contohnya ma fahimtu ad-darsa. Saya tidak faham pelajaran itu. Ma harfun nafi. Fahimtu fi'il madhi wa ta' dhamir muttasil fi mahalli raf'in fa'il. Ad-darsa maf'ulun bih. Maknanya di sini ma penafian. Menafikan fi'il madhi setelahnya. Ma katabtu, ma kharajtu, ma zahabtu. Kemudian lagi ada namanya ma al-istifhamiyah. Ma untuk bertanya, kata tanya dia. Artinya apa? Ma hadza? Apa ini? Ma isim, isim istifham. Isim istifham di mahalli raf'in khabar muqaddamun. Hadza mubtada muakhar. Namanya isim istifham untuk bertanya. Yang ketiga, satu lagi akan kita bahas nanti, ma al-mausulatu. Ma kata sambung. Kata sambung ini. Seperti alladzi. Seperti isim mausul alladzi. Artinya yang gitu. Yang. Contohnya la a'budu ma ta'budun. Aku tidak menyembah apa yang kalian sembah. Ma di sini mausulah. Mausulah artinya seperti alladzi isim mausul. Bukan penafian, bukan pula pertanyaan. Yang pertama tadi nafiyah, ma fahimtu. Yang kedua istifham, ma hadza. Yang ketiga ma mausulah. Ma mausulah sama dengan alladzi. Kemudian juga nanti kita menjumpai kata benda ghairu, itu isim dia ghairu untuk menafikan. Isim menunjukkan penafian. Penafian isim, setelahnya isim selepas ghairu di majrur sebagai mudhafun ilaih. Contohnya hadzal khabaru sahihun. Khabar ini, berita ini betul, sahih. Wa dzaka, dan itu ghairu sahihin, tidak benar. Ghairu isim menunjukkan penafian, wa huwa mudhaf, sahihin mudhafun ilaih. Lalu juga kita akan temui nanti kata-kata yang tak boleh ditanwin, termasuk bagian mamnu minas saraf, yaitu asya'u, artinya hal-hal, sesuatu yang mufradnya syai'un. Syai'un suatu. Jamaknya asya'u. Tak boleh tanwin. Asya'. Mufradnya syai'un, jamaknya asya'u. Lalu kita belajar nanti sifat yang juga tidak boleh ditanwin, yaitu akharu. Ya, sebagai sifat nanti dari isim sebelumnya. Akharu untuk mudzakarnya, muannasnya ukhra. Ukhra artinya yang lain. Yang lain sebagai na'at. Contohnya hadza baituna, ini rumah kami. Walana baitun akharu, dan kami mempunyai rumah yang lain. Baitun tuh man'utnya dia, mudzakar, kanaatnya mudzakar juga akharu, tapi tanpa ditanwin. Akharu.
artinya yang lain. Untuk mu'annas, hati tufahatan ukhra ya ummi. Berikan, berikan buah apel yang lain, wahai ibu. Tufahah, mu'annas, maka sifatnya pun mu'annas. Ukhra, ada alif surah di akhir. Namanya alif maksud. Menunjukkan mu'annas. Tufahatan ukhra. Muzakkar baitun akharu. Itu yang kita pelajari di daras 16 dan daras sadis asyara. Sekali lagi yang baru hadir, tadi kita sampaikan di daras 16 materinya fi'il mudhari'un dari madinya arada. Arada menginginkan, menghendaki atau mau. Mudhari'nya yuridu. Yuridu. Contohnya untuk mufrad muzakkar hamidun yuridu. Mufrad muannas aminatu turidu. Orang kedua anta turidu. Muannasnya anti turidina. Mutakallim ana uridu. Untuk jamaknya mutakallim nahnu nuridu. Kemudian jamak orang ketiga laki-laki at-tullabu yuriduna. Marfu dia disebutin nun. Jamak muannas at-talibatu yuridina. Ada nun niswah, nunun niswah. Antum turiduna, antuna turiduna, nahnu nuridu. Itu materi kita hari ini, Om. Saya ulang ya. Di daras 16 nanti kita belajar fiil mudhari dari fiil yang 4 huruf. Arada. Arada artinya mau, menginginkan. Mudhari'nya yuridu. Dengan contohnya tadi, biar dihafal ini, Om. Nanti latihannya seperti ini. Hamid yuridu. Yuridu ingin apa? Yuridu qalaman, yuridu kitaban, ada maf'ul bihi selepasnya. Aminatu turidu, turidu qalaman, anta turidu, anti turidina, ana uridu. Jamaknya tulabu yuriduna, muannas at-talibatu yuridina, antum turiduna, antuna turidina, nahnu nuridu. Nanti juga dapat fiil yang 5 huruf dari fiil madhi 5 huruf ishtara. Ishtara membeli. Mudhari'nya yashtari, yashtari sedang membeli. Kalau ana ashtari. Belajar warna lagi Om nanti. Ada alwan warna-warna. Untuk muzakkar wazannya af'alu. Af'alu. Muannasnya fa'la'u. Contohnya abyadu. Contohnya abyadu. Hadza qamisun abyadu. Ini kemeja warna putih. Muannasnya hadhihi haqibatun bayda'u. Ini tas berwarna putih. Hitam aswadu. Muannasnya sauda'u. Hadza qalamun aswadu. Hadhihi majallatun aswadu. Muannasnya akhdaru hijau. Muannasnya khadra'u. Hadza qalamun akhdaru. Hadhihi haqibatun khadra'u. Ahmaru merah. Muannasnya hamra'u. Asfaru kuning. Muannasnya safra'u. Azraqu biru. Muannasnya zarqa'u. Asmaru coklat. Muannasnya samra'u. Kita akan membedakan nanti dua nama muzakkar. Umaru. Umaru nama laki-laki. Tapi dia tidak boleh tanwin. Masuk bagian nama yang tak boleh tanwin. Umaru. Contohnya kharaja Umaru. Umar lah keluar. Umar fa'ilnya marfu' di dhammah tapi tanpa tanwin. Tak boleh tanwin. Sa'altu Umara. Saya bertanya kepada Umar. Umar maf'ul bihi. Mansub bil fathah. Majrurnya dengan fathah. Katabtu ila Umara. Aku menulis surat kepada Umar. Ila harfi jar. Umara isi majrur. Majrur bil fathah li'annahu mamnu' minas sarfi. Adapun amrun bisa ditanwin. Diberi tambahan di ujung huruf wawu. Amrun.
bisa kita tanwinkan amrun. Contohnya tadi yang ketika di marfu, daraba amrun, Umar. Amr telah memukul Umar. Amrun fa'il marfu bi dhammah. Dhammahnya tanwin di atas tanwin. Jika mansub, wawunya dihapus. Ara'aita amrun maf'ulun bihi mansub bil fathah. Majrurnya dengan kasrah. Bisa ditanwin. Hadza kitabu amrin. Amrin mudhafun ilaih majrur bil kasrah. Ini daras 16 kita belajar macam-macam ma. Yang pertama ma nafiyah, menafikan fi'il madhi. Contohnya ma fahimtu ad-darsa, saya tidak paham pelajaran ini. Ma istifhamiyah, ma untuk bertanya. Ma hadza, apa ini? Dan ma mausulah, ma menunjukkan kata sambung seperti allazi, artinya yang. Contohnya la a'budu ma ta'budun. Aku tidak menyembah apa yang kalian sembah. Itu macam-macam ma. Pertama ma nafiyah, dua ma istifhamiyah, tiga ma mausulah. Lalu kita akan dapati nanti kata ghairu, artinya selain. Isim menunjukkan penafian juga. Selepasnya di majrur sebagai mudhafun ilaih. Hadzal khabaru sahihun, berita ini betul, sahih. Wa dzaka ghairu sahihin, dan yang itu tidak benar. Ghairu mudhaf, sahihin mudhafun ilaih. Lalu kita akan dapati lagi nama-nama yang tak boleh tanwin. Asya'u, tak boleh tanwin, min as-sarf. Asya'u mufradnya syai'un. Syai'un sesuatu, asya'u jamaknya sesuatu yang lain. Mufradnya syai'un. Lalu ada kata akharu nanti, muannasnya ukhra. Dia sebagai na'at. Contohnya hadza baituna, ini rumah kami. Walana baitun akharu, dan kami mempunyai rumah yang lain. Baitun mudzakkar sebagai man'utnya, akharu na'atnya. Baitun akharu. Yang muannas, hati tufahatan ukhra, berikan apel yang lain. Tufahatan muannas, na'atnya ukhra. Tufahatan ukhra, bukan akhar. Itu akan kita bahas insyaallah. Nah, kita baca muasaqah mungkin awalan. Dari ad-darsus sadis asyara. Ad-darsu sadisa asyara. Pelajaran yang ke-16. Di sini ada kisah seorang ayah ya. Ayah ingin ke pasar, dia ingin membelikan barang-barang untuk anak-anaknya. Mau pesan apa? Mau ingin apa? Itu nanti kisahnya insyaallah. Al-abu. Al-abu. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i? Anal ana adhabu. Diartikan ya Ustaz. Apakah kalian menginginkan sesuatu dari pasar, wahai anak-anakku? Anal ana adhabu ilal masjidi wa sa'adhabu ila suqi ba'da sholati. Saya sekarang akan pergi ke masjid dan akan pergi ke pasar setelah sholat. Al-abna'u. Naam, turidu asya'a katsiratan. Nuridu. Nuridu. Naam, nuridu asya'a katsiratan. Iya, kami menginginkan sesuatu yang banyak. Sesuatu yang banyak. Barang-barang. Barang-barang. Oh iya, naam. Kami menginginkan barang-barang yang banyak. Asya, mufradnya apa tadi? Syai'un. Syai'un, jamaknya asya. Mamnu nasab. Asya. Al-abu. Al-abu, madza turidu ya Umaru? Apa yang kamu inginkan, wahai Umar? Umaru, uridu qalaman. Aku menginginkan pulpen. Uridu fi'il Fi'il mudhari. marfu' bi dhammah
Wa Wafa'il fa'iluhu domir mustatirun takdiruhu ana. qalaman. Qolaman maf'ulun bih mansub bil fathah. Jadi uridu fi'il muta'addi butuh kepada Objek. objeknya. Maf'ul bih. Al-abu. Al-abu. Ama indaka qolamun? Apakah Bukankah kamu tidak memiliki pena? bukankah kamu Oh, sudah punya? bukankah? Oh, ama bukankah? Bukankah kamu sudah punya pena? Manya ma apa ini? Mausul ya? Istifham. Penafian. Oh, penafian. Oh, Hmm, penafian. Menafikan. Nah, Istifham manfi. Istifham penafian. Ama. Bukankah kamu sudah punya bukankah. pulpen? Nah, Kalau istifham ma, maza. nah, mana? Maza. Kalau ini ama, ada hamzah di awal, kemudian ada penafian. Ama, bukankah kamu sudah punya pulpen? Jawaban positifnya, Umaru, bala, bala. tentu. Pernah kan kayak gini kan? Nah, nah, Ustaz. Bala, tentu. Tentu. Indi kolamun azrokun. Nggak boleh Aku tanwin. azroku. Hmm. Saya Tentu. memiliki pena hijau. Nah, tentu saya sudah Tentu saya sudah pena berwarna hijau. punya Uridu kolaman ahmaru. Saya ingin pena berwarna merah. ahmarah. Ahmar. Qalaman ahmarah. Ahmaru. Naatnya kan? Naam. Naat. Oh, naam. Maksud bil al-abu. Al-abu. Mada turidu anta ya Amru? Hmm. Apa yang kamu inginkan, wahai Amr? Amr. Amrun. Amrun, uridu daftaron. Saya ingin buku tulis. Buku tulis, buku penata. Buku Al-abu. catatan. Al-abu, amashtaraitu laka daftaron fil usbu'il maldi. Bukankah, Bukankah saya sudah? bukankah saya sudah membelikan untukmu buku tulis pekan lalu? Hmm. Amrun. Amrun, bala, walakinna daka daka daftaro warokuhu ghairu musat musattorin. Tentu. Akan tetapi Tentu akan tetapi itu buku tulis, kertasnya tidak kertasnya tidak musattorin. satarin, bergaris. Oh, Memiliki tidak baris ada. garis. Nah, uridu daftarun dza warakin musattorin. Saya Hmm. ingin buku tulis yang memiliki kertas bergaris. Nah, za yang memiliki za. Udah pernah kan? Dan, nah, Jadi mansub di sini. Mansubnya dengan alif. Za. Al-abu. Al-abu, mada turidu anta ya Hishamu? Hmm. Apa yang kamu inginkan, wahai Hisham? Saya. Hishamun, ana ma uridu syai'anil ana. Hmm. Saya tidak belum menginginkan sesuatu sekarang. Namanya ma apa ini? Manafiyah. Nafiyah. Menafikan mudhari. Setelahnya mudhari untuk waktu sekarang ya. Nah, Ana ma uridu syai'an al-ana. Sekarang saya tidak menginginkan sesuatu. sesuatu. Al-abu. Al-abu, aina akhukal Husainu? Di mana? Di mana saudaramu Husain? Al-Husain sebagai apa nih? Pengganti dari aku. Yaitu Naam, badal. ada banyak dari aku. Siapa aku? Kak Al-Husain. Orangnya satu. Hisham. Hisyamun, huwa fil hammami. Dia lagi di kamar mandi. Kamar mandi. Bilik. Al-abu, Al-abu.
Mada yuridu huwa? Hmm. Apa yang Mada yuridu huwa? Apa yang dia inginkan? apa yang dia mau? Apa yang dia mau? Hisham. Hisham, huwa yuridu halawa. Dia menginginkan halawa, gula-gula ya Ustaz. Gula-gula manisan, candy, halawa. Hmm. Al-abu, mada turidna ya banati? Ya Ya. banatu, Hmm. Apa yang apa kalian yang kalian inginkan wahai putri-putriku? turidina tuh ada nun apa? Turidina. Nun niswah. Niswa. Aisyah tuh. Aisyah tuh, ya abati, antashtaroita li millafan qabla usbu'in. Hmm. Engkau telah membelikan untukku millafan. Milaf. Milafan artinya semacam file gitu. Milafan apa artinya? Oh, Ustaz? Millafan. File. Kain. Oh, kain. File. Eh, File. oh, file. File. Semacam file. Milaf tuh. Di layar tuh ada. Milafon. Naam, milafun, file. File. Hmm. Uridul an. Uridul ana milafan akhor. Sekarang Hmm. saya ingin file yang lain. Al-abu. Al-abu. Mada turidina anti ya Hafsatu? Hmm. Apa yang Apa yang kamu inginkan, wahai Hafsah? Hafsah, uridu haqibatan. Saya menginginkan sebuah tas. baik. Haqibah. Haqibah. Al-abu. Al-abu. Ama indaki haqibatun? Bukankah kamu sudah mempunyai tas? Hmm. Hafsah. Hafsah, bala. Indi haqibatun hamra'u. Tentu, Tentu. saya sudah memiliki tas berwarna merah. Hamra. Muannasnya kan. Nah, Muzakarnya apa? ahmaru. Ahmaru. Qalamun ahmaru. Nah, Uridu. uridu haqibatan ukhra sauda'a. Hmm. Saya ingin sebuah tas lain berwarna hitam. Sauda. Muzakarnya Aswadu. aswadu. Qalamun aswadu. Al-abu. Al-abu. Mada turidina ya Su'adu? Hmm. Apa yang kamu inginkan, wahai Su'ad? Suat nama muannas. Anak. Su'adu. Aduh. Su'adu indi mistorotun sogirotun. Saya ingin penggaris yang Oh, sudah punya? saya sudah punya penggaris yang pendek. Hmm. Uridu ukhro kabirotan. Saya ingin yang lain yang besar. Ya. Al-abu. Al-abu wa madza turidina anta ya Laila? Anti. Dan Muannas. anti ya Laila? Hmm. Dan apa yang kamu inginkan, wahai Laila? Naila. Laila. Uridu musfahan dha harfin kabirin. Mushafan. Mushafan dha harfin kabirin. Saya ingin sebuah Sebuah mushaf Al-Quran yang ya, mushaf Al-Quran yang yang memiliki memiliki huruf yang besar. huruf yang besar, fontnya besar. Nah, Al-abu. Al-Abu. Ama turidina syai'an ya Salma? Apakah kamu tidak? Apakah kamu tidak menginginkan sesuatu, wahai Salma? Salma. Salma, bala, tentu. Uridu mu'jaman inkilizian wa akhoro faronsian. Saya Saya ingin ingin mu'jaman. sebuah mu'jam. Mu'jam artinya kamus. Oh, na'am. Mu'jam.
Saya ingin sebuah kamus Inggris dan yang lainnya dari Prancis. Kamus Prancis, bahasa Prancis. Prancis. Hal abu, Al-abu ama turidu ummuki syai'an? apakah ibumu tidak Apakah mengingin ibumu tidak menginginkan sesuatu? Salma, Salma? ma adri. Saya tidak tahu. Aas laluha, Aas aluha, bolehkah aas saya laluha. Apakah saya apa? Bolehkah saya bolehkah bertanya saya bertanya? kepadanya? Hmm. Hal abu, Al-abu, na'am, is'aliha. Iya, bertanyalah kepadanya. hmm. Salma, takhruj, summa tadkhulu ba'da qalilin. Salma Dia keluar. keluar, kemudian masuk lagi beberapa saat. Hmm. Taqulu, innaha turidu salasata amtarin min hadal kumaso. Min harfu jar. Kumashi. Masih. Dia mengatakan, Dia ibuku meng- mengatakan Ibuku mengatakan sesungguhnya dia ingin tiga, em, meter 3 meter, tiga 3 meter dari kumas. dari kain ya. Kumas, kumas artinya kain. Mana? 3 meter dari kain. Ini om kumas gambarnya. Kumas jamaknya ak misyatun. Akmisyatun. Kumasyun akmisyatun. Ak misya. 3 meter kain. Sebentar. Ya, terputus. Ak misya jamaknya. Ya, om. Kumas sebuah Kumas, kain. kumasyun sebuah kain jamaknya akmisyatun. Ak misya. Kain-kain. Kain bahan gitu. Naam. Khudh. Khudh hadzal namuzaja ya abati. Ambillah sampel contoh ini. Ambillah contoh ini wahai ayah. Contoh kainnya. Naam. Al-abu. Al-abu sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Hmm. Saya akan membelikan untuk kalian apa yang kalian inginkan, insya Allah. Ma-nya ma apa ini? Ma turidun. Apa-apa. Mausul. Mausul tuh. Apa-apa. Mausul. Ma Apa? mausul. Seperti dalam ayat. La a'budu ma Ma ta'budun. ta'budun. Aku tidak menyembah apa-apa yang Kalian sembah. sama dengan allazi. Sama dengan allazi. Nah, Mausul. Sama kan? nah, Sa'ashtari lakum ma turidun. Bukan penafian. Tapi nah, mausul. mausul. Hmm. Bisa kamu suka? Insya Allah, Ustaz. Baca ulang biar hafal ya. Biar bisa dihafal. Ad-darsus sadis asyara. Ad-darsus sadisa asyar. Aturiduna syai'an minas suqi ya abnai. Anal ana adhabu ilal masjidi wa sa'adhabu ilas suqi ba'das solati. Al-abna'u na'am turidu asya'a katsiratan. Nuridu. Nuridu asya'a katsiratan. Hmm. Al-abu madza turidu ya Umaru? Umaru uridu qalaman. Nah, Al-abu ama indaka qalamun? Umaru bala indi qalamun azraku. Uridu qalaman ahmaro. nah. Al-abu madza turidu anta ya Amru?
Amrun, uridu daftaron. Al-abu, amashtaraitu laka daftaron fil usbu'il madi. Hmm. Amrun, bala, walakinna dhakat daftaro warakuhu ghairu musaffarin. Uridu daftaron dha warakin musaffarin. Hmm. Al-abu, madza turidu anta ya Hishamu? Hishamu, ana ma uridu syai'anil ana. Al-abu, aina akhuka al-Husainu? Hisham, wa fil hammami. Al-abu, madza yuridu huwa? Hisham, wa yuridu halawa. Al-abu, madza turidna ya banatu? Aisyatu, ya abati, antashtarayta li milafan qabla usbu'i. Uridul ana milafan akhara. Uridul ana milafan akhara. Al-abu, madza turidina anti ya Hafsatu? Hafsah, uridu haqibatan. Al-abu, ama indaka haqibatun? Ama indaki. An'am. Ama indaki haqibatun? Hafsah, bala. Indi haqibatun hamra'u. Uridu haqibatan ukhra sauda'a. Al-abu, madza turidina ya Su'adu? Su'adu, indi mistaratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Al-abu, wa madza turidina anti ya Laila? Laila, uridu musfahan dha harfin kabirin. Mushafan. Mushaf. Mushafan dha harfin kabirin. Al-abu, ama turidina syai'an ya Salma? Salma, bala, uridu mu'jaman inkiliziyan wa akhara faransiyan. Nah. Al-abu, ama turidu ummuki syai'an? Salma, ma adri, as'aluha? Al-abu, na'am, is'aliha. Salma, takhruj thumma tadkhul ba'da qalilin. Taqulu innaha turidu salasata amtarin min hadzal qumashi. Khudh hadha namudzaja ya abati. Al-abu, sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Bismillah. Ustamu asaka. Insyaallah Ustaz. Tidak kata baru tadi ya. Kumas, Aisyah. Kumash kain. Halwa jamaknya. Halwa manisan. Gula-gula. Jamaknya halawa. Oh, na'am, jamaknya halawa. Mushafun jamaknya. Mushaf jamaknya musahifu. Musahifu. Masahifu. Na'am. Masahif. Masahifu. Masahifu. Namuzajun. Namuzajun fa'il. Fa'il ya? Fa'il. Dan contoh namuzajun. Oh, contoh tadi ya. Jamaknya Oh, na'am. nama. Namuzajun jamaknya nama liju. Suratun foto. Suratun foto. Suwarun. Akharu muannasnya. Ukhra. Ukhra. Gua bayar ibu. Syai'un jamaknya Suwar. asya. Ya'u. Musattarun tuh. Musattarun. Satorun fa'il. Bukan. Bergaris. Oh, penggaris. Bergaris yang memiliki garis. Musattorun. Musattar. Asmat.
Asmaru, warna coklat. Muannasnya samro'u. Ishtara, Ishtaro, saya akan membelikan ya. ishtara dia beli. Oh, Mudhari'nya yashtari. ishtari, Oh, sedang. sedang membeli. Ana ashtari. Hmm, Sa'ashtari. nah, Ikrar. Maka apa Ustaz? cinta ya, mungkin Nah, Ustaz. berdua praktekkan ya. Anak al-abu. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i? Ana al-ana adhabu ila al-masjidi wa sa'adhabu ila suqi ba'da as-salati. Naam, nuridu asya'a katsiratan. Madza turidu ya Umaru? Uridu qalaman. Ama indaka qalamun? Bala indi qalamun azraku. Uridu qalaman ahmar. Ahmar. Madza turidu anta ya Amru? Uridu daftaran. Ama ishtaraitu laka daftaran fil usbu'il madi? Bala walakinna dhaka daftara waraquhu ghairu musattarin. Uridu daftaran dhaka warakin musattarin. Madza turidu anta ya Hishamu? Ana ma uridu syai'al-an. Aina akhuka al-Husainu? Huwa fil hammam. Madza yuridu huwa? Huwa yuridu halwa. Jamak halawa. Oh, halawa. Madza turidna ya banatu? Ya abati, anta ishtarata Anta li anta ishtarai ishtaraita mil, milafan qabla usbu'i. Uridu al-ana ma- malaf malafan khilafan. milafan Akhar. milafan akhar. Madza turidina anti ya Hafsatu? Uridu hakibatan. Ama indaki haqibatun? Bala indi hakibatun amra'u. Uridu hakibatan hakibatan ukhra sauda'a. Nah. Madza turidina ya Su'adu? Indi mistaratun saghiratun uridu ukhra kabiratan. Wa madza turidina anti ya Laila? Uridu mus uridu mushafan dha harfin kabiran. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala uridu mu'jaman inkaliziyu inkaliziyan Inklisian. inkiliziyan wa akhara faransiyan. Ama turidu muki syai'an?
Ma adri as al aluha. Hmm. Naam is'aliha. Tah takhruju thumma tadkhulu ba'da qalilin Hmm. qalilin tuqalu in Hmm. innaha turidu thalathata amtarin Hmm. min hadzal min hadzal kumah kumash Khumashi. atau Khumashi. kumashi qadha hadzal namuzaja ya abati. Hmm. Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Bisa aku cinta dikit-dikit? Insyaallah Ustaz. Syukuran. Afwan, Barakallahu fiik. barakallahu. Zain mungkin dengan Ummu Yurika. Naam Ustaz. Zain al-Abu. Naam. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i? Anal ana adhabu ilal masjidi. Anal ana adhabu ilal masjidi wa sa'adhabu ilas suqi ba'das sholati. Hmm. Naam, nuridu asya'a katsiratan. Madza turidu ya Umaru? Uridu qalaman. Ama indaka qalamun? Bala, indi qalamun azraqu. Uridu qalaman ahmaro. Hmm. Madza turidu anta ya Amrun? Ya Amru? Uridu daftaron. Amas taraitu laka daftaron fil usbu'il madi? Hmm. Bala, walakinna dzaka daftaro waraquhu ghairu musaqqarin. Uridu Nah, daftaron dza waraqin musaqqarin. Madza turidu anta ya Hisyamun? ya Hisyamu. Oh, Madza turidu anta ya Hisyamu? Hmm. Ana ma uridu syai'anil ana. Aina ahuka al-Husainu? Huwa fil hammami. Madza yuridu huwa? Huwa yuridu halawa. Madza turidna ya banatu? Ya abati antashtaroita milafan qabla usbu'in. Urid uridul ana milafan akhara. Madza turidina anti ya Hafsatu? Uridu aqibatan. Ama indaki haqibatun? Bala indi haqibatun hamra'u. Uridu haqibatan ukhra sauda'a. Madza turidina ya Su'adu? Indi mistoratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Wa madza turidina anti ya Laila?
Uridu mushafan dha harfin kabirin. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala. Uridu mu'jaman ingkiliziyan wa akhara faransiyan. Ama turidu ummuki syai'an? Ma adari. As'aluha. Naam, is'aliha. Takhruju thumma tadakhulu ba'da qalilin. Taqulu innaha turidu salasata amtarin min hadzal kumashi. Khudh hadzan namuzaja ya abati. Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Alhamdulillah. Mulain, mau Yurika juga bisa dipahami ini. Insyaallah Ustaz pelan-pelan. Ya. Setelah ini ada waktu kita latihan insyaallah. Nah, Berikutnya Ummu Ulwais mungkin Tadi Ustaz. dan Ummu Siti Radhiyah hadirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ummu Ulwais, al-abu. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i anal ana azhabu ilal masjidi wa azhabu ila suqi ba'da sholati. Salatu. Naam, nuridu asya'a kathiratan. Ada turidu ya Umaru. Uridu qaliman. Halaman. Uridu qalaman. Ama indaka qalamun. Ama indaka qalaman. Oh, anda, jadi saya baca. Bala. Bala. Indi qalaman. Indi qalamun. Bala. Indi qalamun. Azraqu. Uridu qalaman ahmara. Bagus. Al-abu. Mada turi anta ya Amru. Uridu daftaran. Nah. Al-abu. Ama ishtaraitu. Siapa baca saya? Oh, saya baca. Ummu Ulwais. Ummu Ulwais al-abu. Ummu Ulwais bagus dia kan? Putuskan ya? Putus. Terputus Ummu Ulwais. Kita tunggu ya. Ya. Ummu Ulwais putus dia. Maksudnya ada tahu Ummu Siti Radhiyah? Ya, insyaallah. Dan ditulis. Lainnya putus dia. Ummu Ulwais. Tuh ini mungkin bisa gantikan. Halo Ustaz. Ya Ummu Tudini al-abu. Amashtaraitu laka. Amashtaraitu laka daftaron fil usbu'il madi. Bala. Walakinna dzakal daftara waraqahu ghairu musaqqarin. Ya. Uridu daftaran dza waraqin musaqqarin. Terus
Afwan Ustaz, Ulus udah ada. Mulus ada ya? Ada. Mulus. Hadir Ustaz, nggak apa-apa Ustaz, dilanjut aja. Mulus nih. Al-abu. Mada turidu anta? Oh ya, boleh. Yang mana Ustaz? Maza turidul anta ya Hishamu? Ya. Betul. Ana ma uridu syai'an al-ana. Aina kita al-Husainu? Husainu. Okay. Huwa fil hammami. Maza yuridu huwa? Huwa yuridu halawa. Yes. Maza turidna ya banatu? Banatu. Ya abati an antash Anta. tauraita li milafan qabla usbu'i uridu al-an milaqan akhara. Milafan. Milafan akhara. Milafan akhara. Maza turidina anti ya Hafsatu? Satu uridu haqibatan. Mana dia? Ama indaki haqibatun? Indaki haqibatun. Ustaz tinggi sikit. Bala indi. Okey. Bala indi haqibatun hamra'u. Uridu apa ni? Uridu haqibatan ukhra sauda. Al-abu. Maza turidina ya Su'adu? Ini mistaratun saghiratun uridu ukhra kabiratan. Wa maza turidina anti ya Laila? Uridu mushafan dha harfin kabirin. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala uridu mu'jaman inkilizian wa akhara Faransia. Waalaikumsalam. Al-abu. Ama turidu ummuki syai'an? Jadi ma adari lahuma salah. Ma adari as'aluha. Naam. As'aluha. Maksudnya ma adari as'aluha. Ada dua. Is'aliha. Takhruju summa tadkhulu ba'da qalilin. Yaqulu innaha turidu salasata amtarin min apa Ustaz? Min hadha kumasi
hadza qumasi. Apa dia? Khudh hadzal namudzaja ya abati. Ya, Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. alhamdulillah. Nah, ya. Kamu istirahat ya. Ya, Ustaz. Nah, syukran. Mulus tadi putus ya. Ustaz, alhamdulillah. Yuk. Oh, apa tadi? Dini, waktu Dini ada? Hadir Ustaz. Dengan Umu Aiza mungkin? Hadirah? Hadir Ustaz. Waktu Dini al-Abu. Aturidu syai'an minas suqi ya abna'i. Ya abna'i. Anal ana azhabu ilal masjidi wa sa'azhabu ila suqi ba'da salati. Naam, nuridu asya'a kasiratan. Madza turidu ya Umaru? Uridu qalaman. Ama indaka qalamun? Bala, indi qalamun azraku. Uridu qalaman ahmara. Madza turidu anta ya Amru? Uridu daftaran. Ama ishtaraitu laka daftaran fil usbu'il madi? Bala, walakinna zakat daftara waraquhu ghairu musattarin. Uridu daftaran za warakin musattarin. Madza turidu anta ya Hishamu? Ana ma uridu syai'an. Ana ma uridu syai'anil ana. Aina akhukal Husainu? Huwa fil hammami. Madza yuridu huwa? Huwa yuridu halawa. Madza turidana ya banatu? Ya abati, antas taraita li milafan qabla usbu'in. Uridul ana milafan akhara. Madza turidina anti ya Hafsatu? Uridu haqibatan. Ama indaki haqibatun? Bala, indi haqibatun hamra'u. Uridu haqibatan ukhra sauda'a. Madza turidina ya Su'adu? Indi mistaratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Wa madza turidina anti ya Laila? Uridu mushafan za harfin kabirin. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala, uridu mu'jaman ingkiliziyan wa akhara faransiyan. Ama turidu ummuki syai'a? Ma adri, wa as'aluha. Na'am is'aliha. Takhruju summa tadkhulu ba'da qalilan. Taqulu innaha turidu salasata amtarin min hazal kumasi. Khuz hazal namudzaja ya abati. Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Bagus. Tuh Dini. Maisa juga. Saum. Semuanya. Insyaallah Ustaz. Ya, syukran. Tuh Dini. Apa Ustaz? Musidqi. Fadli Om. Musidqi. Nah, Assalamualaikum Ustaz. Musidqi dengan Ummu Kardina mungkin. Nah, Ustaz. Musidqi al-Abu. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i. Anal ana azhabu ilal masjidi wa
Wasa'adhabu ila suqi ba'da sholati. Naam, nuridu asya'a kasiratan. Mada turidu ya Umaru? Uridu kolaman. Ama indaka qalamun? Bala, indi kolamun azroku. Uridu kolaman ahmara. Mada turidu anta ya Amru? Uridu daftaran. Amashtaraitu laka daftaran fil usbu'il madhi. Bala, walakin nazaka ad-daftara waraquhu ghairu musattarin. Uridu daftaran za waraqah musattarin. Warakin. Oh ya. Uridu daftaran za warakin musattarin. Mada turidu anta ya Hishamu? Ana ma uridu syai'an al-ana. Aina akhuka al-Husainu? Huwa fil. Huwa fil hammami. Mada yuridu huwa? Huwa yuridu halawa. Hala panjang. Halawa. Halawa. Mada turidna ya banatu? Ya abati antas taraita li milafan qabla usbu'in. Uridul ana malafan akhara. Milaf. Mi. Ya. Milafan akhara. Mada turidina anti ya Hafsatu? Uridu haqibatan. Ama indaki haqibatun? Bala indi haqibatun hamra'u. Uridu haqibatan ukhra sauda'a. Bagus. Mada turidina ya Su'adu? Indi mistaratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Wa mada turidina anti ya Laila? Uridu mushafan za harfin kabirin. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala uridu mu'jaman inkilizia wa ahara faransia. Ama yuridu ummuki syai'an? Uridu ta. Wa ma turidu ummuki syai'an? Ama ya Ama. Ama turidu ummuki syai'an? Iya, damir hiya kan? Ibu. Iya. Salma. Ma adri. As'aluha. As'aluha. Na'am is'aliha. Tahruju summa tadhulu ba'da qalilin. Takulu innaha turidu salasata amtarin min hazal kumashin. Huz azan namuzaja ya habati. Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. Terima bagus. Musidaki. Mukarlina. Ada pertanyaan Musidaki? Itu Ustaz yang huruf za yang naat itu menjadi mansub mengikuti man'utnya mansub ya Ustaz. Nah, jadi mansubnya dengan apa tuh za? Fathah. Alif gitu. Oh, alif.
Nah, Ustaz. Marfu dengan apa dia, za? Wow. Dengan waw, nah. Za. Kita udah pernah belajar kan, za ya? Tuh. Iya, pernahnya Asalnya zu. zu. Marfunya dengan zu tuh, Marfu bil waw. Kan? Nah, Ustaz. Contohnya indi daftarun. Zu warokin musaffarin. Saya punya sebuah buku tulis. Ya, yang Nah, naat kertasnya ya. berbaris. Sebagai naat. Naat dari daftarun. Daftarun marfu kan? Nah, Itu juga marfu. Marfunya bil wow. waw. Bil waw. Karena termasuk isim yang 5. Minal asma'il khams. Nah, Nah, Ustaz. sekarang yang mansubnya uridu mushafan. Mushafan za harfin kabirin. Za jadinya. Saya menginginkan sebuah Mushaf mushaf. yang hurufnya besar. Fontnya besar tuh. Uridu fi'il mudhari'. Fa'ilnya mustatir ana. Mushafan. Maf'ulun bihi mansubun bil fathah. Wa huwa man'ut za na'at Mansub bil mansub bil alif alif li'annahu minal asma'i khamsah. al khamsa za, abu, akhu, fu gitu. Nah, Ustaz. Syukran, Ustaz. Mukarrina bisa dipahami? Ada pertanyaan? Nah ya. Ummu Hasanah hadirah. Hadir Ustaz. Assalamualaikum. Nah. Ummu Hasanah dengan Ummu Asaka ya. Ummu Asaka. Mungkin? Nah, Ustaz. Ummu Hasanah al-abu. Naam. Aturiduna syai'an minas suqi ya abna'i? Ana al-ana azhabu ilal masjidi wa sa'azhabu ilas suqi ba'da salati. Naam. Nuridu asya'a katsiratan. Maza turidu ya Umar? Uridu qalaman. Ama indaka qalamun? Bala, indi qalamun azraqu. Uridu qalaman ahmaro. Maza turidu anta ya Amru? Uridu daftaron. Ama staraitu laka daftaron fil usbu'il madi. Bala, walakinna dzakat daftaru waraquhu ghairu musattarin. Uridu daftaron dza waraqin musattarin. Maza turidu anta ya Hishamu? Ana ma uridu syai'anil ana. Aina akhukal Husain? Wa fil hammami. Maza yuridu huwa? Huwa yuridu halawa. Maza turidna ya banati? Ya abati. Maza turidna ya banatu? Ya abati antashtarita li milafan qabla usbu'in. Uridul ana milafan akhara. Maza turidina anti ya Hafsah? Uridu haqibatan. Ama indaki haqibatun? Bala indi haqibatun hamro'u. Uridu haqibatan ukhra sauda'a. Maza turidina ya Su'ad? Indi mistaratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Wa maza turidina anti ya Laila? Uridu mushafan da harfin kabirin. Ama turidina syai'an ya Salma? Bala uridu
mu'jaman inkiliziyan wa akhara faransiyan. Ama turidu ummuki syai'an? Ma adri as'aluha. Naam, is'aliha. Takhruj summa tadkhul ba'da qalilin. Taqulu innaha turidu salasata amtarin min hadal kumashi. Khudh hadat namudhaja ya abati. Nah, Sa'ashtari lakum ma turiduna insyaallah. alhamdulillah. Bisa muhasanah. Insyaallah Ustaz. Berarti soalun. Laisa. La, Lesa. maafi Ustaz. Maaf soal. Nah, Maafi syukran. soal. Syukran juga. Ummu Yurika, kita langsung latihan ketiga. Dibaca petunjuknya. Da' Fil faraghi fima yalil fi'la yuridu ba'da isnadihi ila dhamairil munasibati. letakkanlah Letakkanlah di tempat kosong berikut ini. berikut ini fi'il Akan. yuridu Ridu. setelah Disandarkan. disandarkan kepada domir-domir yang sesuai. Yuridu. Yuridu dari fi'il madinya apa? Aroda. Ada. Yuridu ingin, mau, menghendaki. Itu mufrad. Lagi. Mufrad muzakkar. Bentar Om. Mufrad. Ya. Mufrad muzakkar. Bentar. Untuk mufrad muzakkar hamid menjadi Yuridu. yuridu huwa. Aminah hiya. Hiya turidu. Mukhatab anta. Anta turidu. Anti. Anti turidina. Ana. Ana uridu. Sekarang jamaknya Om. Hum tulab. Hum yuriduna. Hunna at-talibat. Tolibat yuridna. Ada nun. Nun niswah. Antum mukhatab jamak. Antum turiduna. Antunna. Antunna turidna. Nahnu. Nahnu nuridu. Nomor 1. Wahid. Langsung. Mada yuriduna ya ikhwanu. Ya ikhwan. Artinya wahai para. Wahai para saudaraku. Berarti mukhatab dia. Oh. Orang kedua. Ya Om. Nah, Ustaz. Antum. Mada turiduna ya ikhwanu. Isnan. Ukhti. Iya. Ukhti turidu hadzal qalama. Basa. Ya Laila. Aturidina hadhil majallata ya Laila. Ya akhi. Sahifatan turidu. As-sahifatan turidu am majallatan ya akhi.
خمسة. أنا Ana uridu asya'a kathiratan minas suqi. ستة. Sita. Madza yuridna ya akhawati. Ya akhwati, wahai saudari-saudariku. Oh, Itulah. tu. Afwan Ustaz. Madza turidna ya akhawati. Nahnu Nahnu nuridu mushafan saghiran. tullab At-tullabu yuriduna dafatirahum. al-mudarrisat. Al-mudarrisatu Tajam. Afwan Ustaz? Panjang. Al-mudarrisatu yuridna Tobashiro Ustaz. Asyarah al-mudir. Al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Baca ulang ya biar lancar. Wahid. Ustaz. Madza turiduna ya ikhwanu? Ukhti turidu hadzal qalama. Turidina hadhil majallata ya Laila? Sahifatan turidu majallatan ya akhi? Khamsa. Ana uridu asya'a kathiratan minas suqi. Sita. Madza nuridna ya akhawati? Nahnu nuridu musfahan saghiran. At-tullabu yuriduna dafatirahum. Al-mudarrisatu yuridna tabashiro. Al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Fi'ilnya semua yuridu kan? Nah, Ustaz. Sesuai dengan domir-domirnya. Ya, coba uraikan sini. Fi'il mudhari marfu dong. Bukan majzum kan? Nah, Ustaz. Nomor 1 tuh. Turiduna nomor 1 kan jawabannya? Nah, Ustaz. Turiduna fi'il. Turiduna fi'il mudhari. Marfu bi subutinun. Wawawul jamaah domir mutasil fi mahali raf'in fa'ilun. Mahalnya rafa fa'il. Syukran. Mayyarika. Apa Ustaz? Zain. Wahid. Wahid. Mada turiduna ya ikhwanu? Nah. Ukhti turidu hadal qalama. Thalatha. Aturidina hadhil majallata ya Laila? As-sahifatan sahih as-sahifatan majallatan ya akhi? Ana uridu asya'a katsiratan minas suqi. Sita.
Ya akhwati. Mada turidna ya akhwati. Sab'ah. Nahnu nuridu mushafan sogiron. Thamaniyah. Namanya at-tullabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah. Al-mudarrisatu turidna Ghaib. al-mudarrisatu yuridna Yuridna. at-tabashira. Nah, Masya. al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Arti. Al-Mudiru, guru besar kepala sekolah itu. Guru besar kepala sekolah itu ingin Daftar nama-nama. daftar nama-nama para pelajar. Yuridu. Yuridu. Nomor 10. Yuridu. Fi'il. Yuridu fi'lun mudhari'un marfu'un bidomah wa fa'iluhu dhamirun mustaktirun takdiruhu huwa. Wa jumlah yuridu fi mahalli raf'in. Wa jumlah yuridu fi mahalli raf'in Khabar dari khabar lil mubtada. Khabar lil mubtada. Khabarnya berupa jumlah Liyah. liyah. Syukran. Mozain bisa Insyaallah Ustaz. Punya mu'asal ke wahid. Mada turiduna ya ikhwanu. Nah, Ukhti turidu hadzal qolama. Alasa. Aturidina hadhil majallata ya Laila. Nah, arba'ah. Akhi. As-sahifata turidu am majallata ya. Kira as-sahifatan. As-sahifatan turidu am majallatan ya akhi. Khamsah. Ana uridu asya'a katsiratan minas suqi. Madza turidna ya akhwati? Sab'ah. Nahnu nuridu mushafan sogiran. Thamaniyah. At-tullabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah. Al-mudarrisatu yuridna at-tabashira. Asyarah. Al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Nomor 2 tadi tuh jawabannya turidu. Turidu fi'lun mudhari marfu bi dhammah wa fa'iluhu dhamir mustatirun takdiruhu anti tadi ya. Nah, takdiruhu Hiya ya. Ya'udu ala ukhti, kembali kepada ukhti kan? Naam. Iya. Iya. Afwan Ustaz. Cinta. Wahid. Mada turidna ya ikhwani. Lagi. Antum. Mada turiduna ya ikhwanu. Nah. Ukhti turiduna. Iya. Ukhti hiya. Ukhti turidu hadzal qalam. Panas.
أتريدين هذه المجلات مجلة يا ليلى؟ 4 أصحيفة تريد أما مجلة يا أخي؟ سكون مجلة أم مجلة يا أخي؟ 5 أنا أريد أشياء كثيرة من السوق. 6 ماذا تريدن يا أخواتي؟ نحن نريد مصحفا صغيرا. 8 الطلاب يريدون دفاترهم. 9 المدرسات يريدن الطباشير. 10 المدير يريد قائمة أسماء الطلاب. Tadi nomor 3 jawabannya turidina. Fil apa dia? Fi'il mudhari' marfu bisubutin nun. Marfu bisubutin nun. Wa ya'ul mukhatabah Wa ya'ul mukhatabah dhamir muttasil fi mahalli raf'in fa'ilan. Anti turidina, anti taktubina, anti tajlisina. Ya mukhatabah. Gitu kan? Cinta. Mustirabiyah. Wahid. Ustaz. Mada turiduna ya ikhwanu? Okay. Ukhti turidu hadzal qalama. Salah. Turidina. Gunakan a dulu. Turidina hadzal majalata hadhil majalata ya Laila. Okay. Asohiqatan asohifatan turidu majalatan ya akhi. 5 ana uridu syai'a katsiratan minas suki. 6 akhwati. Madza turidna ya betul. Madza turidna ya akhwati. 7 Nahnu nuridu. Nahnu muridu musfahat
musfah mus mushafan saghiran. 8 Namanya al-mudarisatu. Al-mudarisatu mudarisatu apa ya Ustaz ya? Sama juga. Sama macam yang itu. Akhwat apa ya? Apa itu? Yuridna. Idina Betul tak? Yuridna Tobashiro. Asyarah Oke. Asyara. Al-mudiru yuridu. Ada lagi satu. Al-mudiru yuridu qaimata asma'il tolabi. Tulabi. Empat tadi. Turidu fi'il Tiga turidu. Tiga berapa tadi? Antai. Ya. Turidu fi'il mudhari. Fi'il mudhari marfu bid-dhammah. Wa fa'ilu dhamir mustatirun takdiru. Tadi apa Laila? Anti. kamu laki-laki. Anta. Anta. Kalau anti ini turidina. Turidu. Anti. Ya. Turidina. Lupa. Boleh Mas Derajat? Ya Ustaz. Insyaallah. Simak lagi nanti. Ummu Aizah. Wahid. Ummu Aizah ada. Ustaz, saya error. Maza turiduna ya ikhwanu? Dan Ukhti turidu haza kolama. Thalatha. Turidina hazihil majallata ya Laila. Arba'ah. As-sahifatan turidu am majalatan ya akhi. Khamsah. Ana uridu asya'a kasiratan minas suqi. Sittah. Maza turidna ya akhawati? Sab'ah. Nahnu nuridu mushafan saghiran. Thamaniyah. At-tulabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah. Al-mudarisatu yuridna at-tabashira. Asyarah. Al-mudiru yuridu qaimata asma'i at-tulabi. Nomor 5. Ummu Aizah. Uridu fi'il Fi'il mudhari marfu bidommah fa'ilu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu ana. Takdirnya ana. Asya'a Mana tadi itu? Asya'a maf'ulun bih mansub bil fathah man'ud wa huwa man'ud kasiratan na'at. masuk jar Apa Ustaz? masuk jar wa majah Minas suki jar wa majrur. ikran Mu'aizah Ustaz. Ummu Ulwais fadhali Wahid. Mada turiduna ya ikhwanu? Isnan. Ukhti turidu hadzal qalamah. Salas. Ana turidina
hadhil majallah ya Laila. Ana tapi Afwan. Turidina hadhil majallata ya Laila. Arba asahifatan turidu am majallatan ya akhi. Khamsah. Khams. Ana uridu asya'a kathiratan minas suqi. Ya. Sittah. Mada turidana ya akhwati. Sab'ah. Nuridu mushafan saghiran. Thamaniyah. At-tullabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah. Al-mudarrisatu yuriduna at-tabashira. Asyarah. Al-mudiru yuridu qaimata asma'labi. Tadi nomor 6 menulis turidana fi'lun Mun disebutin nun mabni bilangnya. Turidana fi'il turida fi'lun mudhari mabni ala sukun litisalihi binun litisli binunun niswati wa nunun wa nisbi. nunun nisbi sinun fi mahallin fa'ilun. Bagus semua luas. Ummu Sidqi Wahid. Wahid. Mada turiduna ya ikhwanu. Nan. Ukhti turidu hadzal qalama. Thalatha. Turidina hadhil majallata ya Laila. Asahifatan turidu am majallatan ya akhi. Khamsah. Ana uridu asya'a katsiratan minas suqi. Sittah. Maza turidna ya akhwati. Sab'ah. Nahnu nuridu mushafan saghiran. Thamaniyah. At-tullabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah. Al-mudarrisatu yuridna at-tabashira. Asyarah. Al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Ini nomor 7 sab'ah. Nomor 7 nuridu fi'lun mudhari'un marfu'un bi dhammah wa fa'iluhu dhamir mustatirun takdiruhu nahnu. Ummu Sidqi aturidina syai'an. Jawab Ustaz. Naam. Naam uridu syai'an. Aturidina qalaman jadidan. Naam uridu qalaman jadidan. Negatif la. Ma uridu qalaman jadidan. La atau dua kali lah. La uridu bisa.
Nah, Ada Ustaz. lama waktunya sekarang. Mudhari selepasnya menunjukkan waktu al-an. Sekarang Sekarang. bicara. Sekarang maksudnya Apa Ustaz? tadi ini wahid Wahid. Maza yuriduna ya ikhwanu. ikhwan antum Isnan. gunakan kan ya. Turiduna. Maza turiduna ya ikhwanu. Ya. Isnan. Ukhti turidu hadzal qalama. Bahasa Salasa. Aturidina hadhil majallata ya Laila. Arba'ah. As-safhatan. As-sahif. As-sahifatan. Turidu majallatan ya sayyidi. Hamzah Khamsa. Ana uridu saya kasir ya asyaya'a ya panjang asya'a kasiratan minas suki. Betul. minasuqi. Sitta. Maza turidana ya ikhwati. Ya. Akhawa Ya akhwati. Sab'ah. Nahnu nuridu mushafan sagiran. Samaniyah. At-tulabu yuridu dafatirahum. ulangi at-tullab hum jama. At-tulabu yuriduna Ustaz Betul. apa? Betul. Yuriduna dafatirahum. Yes. Sama tis'ah al-mudarrisatu yuridana at-tobashiro Asyara al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. tadi ini nomor 8 yuriduna fi'il Yuriduna fi'il mudhari marfu' marfu'un bi subutinun. wawawun Bukan ya Ustaz. Marfu'un bukan wawawul wawawul subutinun jamaah wawaw jamaah. Domirun muttasil fi mahalli raf'in fa'ilun. ini kalau antum pakai ta turiduna hum yuriduna gaib Yuriduna. Nah, Ustaz. Ummu Ferdina wahid Wahid. Maza turiduna ya ikhwan. Benar. Isnan. Ukhti turidu hadzal qalama. Salasa Turidina hadhil majallata ya Laila. arba'ah Arba'ah as-sahifatan. Turidina majallatan ya akhi salata. namanya Ya. As-sahifatan. Turidu majallatan ya akhi. Hamzah Ana uridu asya'a kasiratan minasuki. Sittah Sita. Maza turidna ya akhwati. Sab'ah Nahnu nuridu mushafan saghiran. Samaniyah At-tullabu yuriduna dafatirahum. Tis'ah Al-mudarrisatu turiduna
at-tabashira. Ini al-mudarrisatuhunna. Nah, al-mudarisatu yuridna at-tabashira. Asyarah. Al-mudiru yuridu qaimata asma'i at-tulabi. 9 tadi Om. Yuridina fi'lun. Fi'lun mudhari'un mabniun ala sukun. Mabni ala Sukun. sukun litisalihi Litisalihi bi nun niswati. wa nun niswati. Wa nun niswati dhamirun muttasilun fi mahalli raf'in fa'ilun. Nun mukarrina bagus. Ummu Hasanah. Wahid. Ustaz. Maza yuriduna ya ikhwanu? Bukan ya ikhwan tuh antum. Orang kedua antum. Oh, nah, Ustaz. Maza turiduna? Maza turiduna ya ikhwanu? Nah, Ukhti turidu hadzal qalama. Anas. Aturidina hadzal majallata ya Laila? Hadhil. Oh, nah, Ustaz. Turidina hazihil majallata ya Laila? Arba'ah. Sahifatan turidu am majallatan ya akhi? Khamsah. Ana uridu asya'a kasiratan minas suqi. Maza turidna ya akhawati? Nahnu nuridu mushafan saghiran. Ya. At-tullabu yuriduna dafatirahum. Al-mudarrisatu yuridna at-tabashira. Al-mudiru yuridu qaimata asma'it tullabi. Yuridu fi'lun mudhari'un marfu'un bid-dhammah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa. Bisa kan? Na'am Ustaz. Na'am Ustaz. Besok insyaallah kita belajar warna ya. Latihannya latihan kelima besok insyaallah. Warna muzakkar ahmaru muannas khamra'u. Syukran semuanya Om. Semoga Allah tambahkan kita semuanya ilmu yang bermanfaat. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan Ustaz. Jazakallah khairan. Barakallahu. Salam.